Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр, хисеплӗрен те хисеплӗ телекураканӑмӑрсем. Яланхи пекех сирӗнпе пӗрле Августа Уляндина тата каҫхи тӗлпулу. Паянхи пирӗн хӑна, Пӗтӗм тӗнчери юрӑҫсен лауреачӗ Эльвира Никитина. Шӑпчӑк сасӑллӑ, илемлӗ хӗрарӑм, пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗ. Анчах та вӑл Чӑваш Республикинче пурӑнмасть, пирӗн патӑрта ӗҫлемест, хӑнана ҫеҫ килсе каять. Вӑл Саратовра пурӑнать. Илемлӗрен те илемлӗ Эльвира Никитина. Ырӑ каҫ пултӑр, Эльвира. Ырӑ каҫ, Августа. Тӳрех ыйтусенчен пуҫлар-ха. Ну, ҫынсене тӗлӗнтерме юрататӑр-и? Юрататӑп пулмалла. Мӗнпе ытларах тӗлӗнтерме? Ытларах юрласа тӗлӗнтерме юрататӑп. Ну, сасӑпа апла пулсассӑн. Сасӑпа. Тепӗр ыйту. Юратнӑ юрӑ. Юратнӑ юрӑ. Юратнӑ юрӑ манӑн классика, оперный классика юратап ытларах. Апла пӗр юрӑ анчах мар ӗнтӗ. Классика. Нумай, ытларах классика. Ман чун туртӑнать классика. Юрӗ, килӗшрӗмӗр. Тепӗр ыйту. Чӑн-чӑн арҫын саншӑн кам? Чӑн-чӑн арҫын вӑл хӑйӗн сӑмахне тытма пултаракан ҫын. Тата тепӗр ыйту. Эсӗ тӗрлӗ пулӑмсене ӗненетӗн-и? Ӗненетӗп. Юрать-ха. Эсир питӗ тирпейлӗ хӗрарӑм. Хӑҫан мӗнле? Куда тӗрӗсех? Ҫав самантрах шутламасӑр касса татма пултаратӑр-и? Пултаратӑп. Ӑнланмалла. Килте сирӗн кам хуҫа? Пирӗн килте ун пек ҫук, наверное. Пирӗн пурте хӑйне май хуҫа. Упӑшка хӑйӗн вырӑнче хуҫа, эп хамӑн вырӑнта, манӑн килте ывӑл ача, икӗ арҫын та пӗр хӗрарӑм, эп хама май хуҫа. Ӑнланмалла. Критика ҫине еплерех пӑхатӑр? Мӗнле пӑхатӑп-ши? Итлетӗп эп критикӑна, итлетӗп. Урамра сире ҫынсем паллаҫҫӗ-и? Хӑҫан паллаҫ, хӑҫан палламаҫҫӗ. Сӑрлансан чипер йӗркеллӗ тӑхӑнсан паллаҫ. А урлӑ-пирлӗ сӑрланмасӑр, тӑхӑнмасӑр, ҫӑкӑр илме сеткӑпа магазина тухса чупсассӑн палламасӑр та иртсе каяҫ. Эсӗ вара артист пулнӑ май урама ҫавнашкал тухса кайма хӑятӑр-и? Пулкалать хӑш чухне тӗрӗссине каласан, суймасӑр каласан, питӗ васканӑ чухне, мӗн чухне, йӑпӑрт пахчана тухса кӗмелле чухне пулать. Эльвира, каласшӑн ӗнтӗ эпир те ҫынсемех тесе. Эпир те ҫынсемех тӗрӗс, аха. Тепӗр юлашки ыйту. Укҫа е паллӑ ҫын пуласси саншӑн хаклӑрах? Вӑл та ку та, наверное, паха пурнӑҫра. Паллӑ пулни те кирлӗ пире артистсене, укҫи те чӑрмантармасть. Илемлӗ хуравсемшӗн питӗ пысӑк тав. Халӗ эпир ӑнлантӑмӑр эсир мӗнле ҫыннине. Ну, Эльвира, тепӗр хут салам пултӑр. Ыйтас килет, ҫулӗ йывӑр пулчӗ е ҫӑмӑл? Тӑван ҫӗр ҫине килнӗ чухне ҫулӗ яланах ҫӑмӑл вӑл. Мӗншӗн тесен килнӗ чухне чун савӑнса, тӗпӗртетсе тӑрать, часрах ҫитсе тӑвансене курасшӑн, тӑван сывлӑшпа сывлассишӗн вӑл килме яланах ҫӑмӑл. А кайнӑ чухне кӑмӑл тулса каять, куҫҫуль те тухса каять хӑш чух. Ҫапла пулӗ. Эльвира, малалла передача пуҫланса кайиччен ман каласа хӑварас килет. Эпир ӗнтӗ телекураканӑмӑрсем Эльвира Никитинӑпа творчество ҫулӗ ҫине иксӗмӗр пӗр ҫулта тӑнӑ, пӗрле вӗренме пуҫланӑ. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртсе кайрӗ ҫапла. Иксӗмӗрӗн ҫулсем пирӗн уйрӑлса кайрӗҫ. Вӑл Саратова вӗренме тухса кайрӗ, эпӗ Чулхулана. Вӑл хӑй унта мӗнле калас та творчество ҫулӗ ҫине тӑчӗ. Эп хам ҫулпа. Анчах та манӑн питӗ чун савӑнать паянхи кун 20 ҫул ытла иртсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫакнашкал эпир ҫак передачӑра иксӗмӗр хире-хирӗҫ ларса, пӗр-пӗринпе калаҫса, аса илсе ларнишӗн манӑн чун питӗ хӗпӗртет, питӗ пысӑк тав, Эльвира. Эсӗ пачах та мӗнле калас та ҫулсем сана тӗкӗнмеҫҫӗ нихӑш енчен те эпир артистсем. вӗт-ха, пирӗн ватӑлма пачах та юрамасть. Илемлӗ те хитре Эльвира Никитина ман умра ларать. Манӑн студент чухнехи юлташ хӗрӗ. Вот ҫакнашкал. Но, Эльвира, творчество ҫулӗ ҫине тӑма йывӑр пулчӗ. Ӑҫтан пуҫлас килет? Халь эс мана пӗрле вӗреннӗ ҫулсене аса илтерсе ятӑн та, халь пуҫа пынӑччӗ пӗрле комнатӑра пӗрле пурӑнни, студент пурнӑҫӗнче коридорсем тӑрӑх пӗрле чупса ҫӳрени, шпаргалкӑсенчен те унтан-кунтан пӑхкаласа ҫырнисем. Иксӗмӗр пӗрле сольфеджио вӗренсе ларнӑ, теори музыки, угадайка ҫыраттӑмӑрччӗ ҫапла ведь иксӗмӗр пӗрле вӗренсе ир те ирхи улттӑра вӗренме тухса каяттӑмӑрччӗ. Классем саккӑрта уроксем пуҫланаҫҫӗ. Ирхи улттӑра иксӗмӗр фортепиано вӗренсе лараттӑмӑрччӗ. Фортепианоне выляс килместчӗ, иксӗмӗр вара икӗ сасӑпа еплерех юрласа лараттӑмӑрччӗ-ха. Кайран саккӑр валли вара пирӗн куҫсем хупӑнатчӗ те ҫывӑрас килетчӗ. Астӑватна, пирӗнпе пӗрле Маша ятлӑ тата пурӑнатчӗ, Машӑн урлипе Вӑл ташӑ пулма вӗренетчӗ. Чӑваш ансамблӗнче ташлать, да. Е ҫавнашкал кулӑшла самант мана аса килчӗ-ха. Эпир санпа ҫавӑн пек вӗренсе килтӗмӗр те училищӗран. Маша пире калать, хӗрсем тет, апат ҫийӗр тет, эпӗ тет винегрет турӑм тет. Эсӗ калан, эс мӗнрен винегрет турӑн, купӑсти те ҫуккӑччӗ вӗт-ха тен. Купӑстасӑрах турӑм тен. А эп калать, пирӗн хӑярӗ те ҫуккӑччӗ вӗт, хӑярсӑрах турӑм тет. Тата калать, пирӗн сухан те ҫуккӑччӗ вӗт, сухансӑрах турӑм тет. Вот ҫавнашкал самантсем питӗ кулӑшла. Хальхи миҫе ҫул иртсе кайсан та ҫавсене аса илейӗн. Ҫапла. Студент апачӗ, мӗнле калас та, чӑвашсем калаҫҫӗ, пуртӑ яшки. Вот пуртӑ яшки пӗҫерсе ҫинепӗр. Вара мана шӑпа Саратов хулине ле ячӗ. Вот унта эпӗ вӗренме кӗтӗм. Вӗренме кӗме ҫӑмӑл пулмарӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫав ҫул, эпир кайнӑ ҫул, питӗ пысӑк конкурс пулса. Пӗр вырӑна миҫе ҫын пулнӑ вара? Пӗр вырӑна ҫичӗ ҫын пулнӑччӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ конкурс. Пысӑк шутланатчӗ. Ытти ҫул, ытти группӑсене яланах илетчӗҫ пӗр 30 ҫын, 25-30 ҫын илетчӗҫ. Пирӗн илчӗҫ пилӗк ҫынна только. Саратов хулине вӗренме тухса кайсан пурӑнма пӗр енчен йывӑртарахчӗ те вӗренме те, пурӑнма та тепӗр енчен кулӑшлатчӗ. Кулӑшлатчӗ, мӗншӗн тесен ҫамрӑк чухне пире хӑть те мӗн пулсан та яланах пурнӑҫ вӑл ҫӑмӑлла пек туйӑнатчӗ. Йывӑр саманчӗсем те пирӗншӗн приключени пек курӑннӑ вӗсем. Ҫапла халь аса илсе ларма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавна халь подвала вырнаҫни ҫинчен виҫ сӑмахпа каласа хӑварасшӑн. Каласа хӑвар-ха. Пурӑнма общежити пама ӑҫта пурӑнас пулать? Вара Чӑвашран картошка тиесе килсе теплоходпа картошка илсе килсе коменданта картошка тӗксе пире подвала раскладушка лартма хушрӗ. Вот ҫавӑнта эпир пӗр-ик ҫул, пӗр ҫул пурӑнтӑмӑр. Унтан тепӗр ҫӗре, унтан тепӗр ҫӗре. Вот ҫавӑн пек пурӑнса вӗренсе тухрӑмӑр. Эльвира, апла ман калас килет телекураканӑмӑрсене, Эльвира Никитина ҫулӗ питӗ йывӑр пулнӑ, юрӑҫ пулас тесе вӑл подвала та пӑхалӗ улма илсе килсе Чӑваш Республикинчен ҫанта пурӑнма вырнаҫнӑ. Ну, тӗлӗнмелле япала. Эльвира, вӗренсе пӗтернӗ. Мӗнле педагог патӗнче эсӗ унта вӗрентӗн? Эпӗ профессор Лукьянов Валентина Васильевна патӗнче вӗрентӗм. Аха, унӑн аллинчен нумай юрӑҫ туптанса тухнӑ пулӗ-ха? Нумай тухнӑ, паллӑ юрӑҫсем те пур, театрта ӗҫлекен юрӑҫсем те пур. Вара вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн эпӗ пӗлетӗп Саратовӑн оперетта театрне эсӗ ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫук, тӳрех мар. Консерваторие пӗтерсессӗн конкурс Глинкине карӑм юрлама. Унта мана Санкт-Петербург консерваторийӗнчи профессор Валентина Николаевна Гагин сӑнарӗ. Хӑй патне чӗнчӗ, питӗ хӑех пырса чӗнчӗ, питӗ ырларӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек айта пӗрле Ленинградра, Санкт-Петербургра пӗрле тата вӗренетпӗр те вырнаҫмалла санӑн питӗ лайӑх сасӑ, качественнӑй сасӑ тесе мана вӑл Санкт-Петербурга хӑй патне пуҫтарса карӗ. Вара унта эпӗ ассистентура стажировка Санкт-Петербургской консерваторинче пӗтерсе, нумай концертсем тоже унта парса, Зимний дворецра юрласа, пысӑк унта точкӑсем нумай юрламалли вырӑнсем. А Саратовра манӑн упӑшка юлса. Саратов патне, Саратова Санкт-Петербургран унта-кунта ҫӳресе, кайран вӗренсе пӗтерсен все-таки манӑн шӑпа пулчӗ, Саратовра юлмалла пулчӗ. Вара Саратова юлмалла пулсан Саратовра театр опереттине кайса калаҫса пӑхрӑм. Унта карӑм та юрласа патӑм. Мана тӳрех илчӗҫ унта. Эля, Эльвира, эсӗ эпӗ пӑхатӑп та сан ӗмӗт тулчӗ, кӑмӑлпах тулчӗ. Эс тахҫанах мӗнле ӗмӗтленнӗ юрлама ҫапла? Тулнӑ темелле эпӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп хама. Мӗншӗн тесен эп яланах юрласшӑнччӗ. Юрлатӑп, савӑнатӑп. Эпӗ хам юратнӑ ӗҫпе пурӑнатӑп. Тепӗр енчен хурлӑх вырӑнӗ пур чунра ларать. Мӗншӗн тесен килтен, тӑван ҫӗртен аякра. Ҫавӑншӑн. Ҫавӑнта чӗре кунӗнче ларать. Вот киле килсе ҫӳресе сирӗнпе пӗрле вӗренес студент чухнехи пӗрле пулнӑ артистсемпе кунта кунти пурнӑҫпа та пӗрле сирӗнпе пурӑнса пырас килет. Унтинчен те пӑрахса тухса кайма майлӑ мар. Эльвира хурланса ан лар. Атя-ха пӗр самант пӑхар, эс еплерех юрлатӑн. Тен, телекураканӑмӑрсем питӗ курасшӑн пулӗ. Питӗ Соловей Алябьевне илтес килет. Тархасшӑн, чӗрӗ сасӑпа ҫак передачӑра. Пулчӗ. Ай-ай, ман хӑлхасем пӑх-халӗ. Еплерех операторсен сассисем те хупланса ларчӗҫ пулмалла. Акӑ вӑл мастер-класс. Вот чӑн-чӑн юрӑсен ҫакнашкал юрламалла та. Эльвира, эп пӗлетӗп санӑн Соловей тата Соловей чӑвашла каласассӑн шӑпчӑк чӑваш варианчӗ те пур. Тен, тепӗр ҫаврӑм кӑтартатӑн? Ирхине хӗвел тӳпене тухсан ҫутӑ сывлӑм кӗмӗл пек ҫутатсан шӑпчӑксен чӗкеҫӗсем ӑмӑртса юрлаҫҫӗ. Янтӑр ирхине. Юрӑ кайтӑр янтаян, шӑпчӑк юрри янтаян, сасӑ юхтӑр шӑранса, юрлар халӗ ӑмӑртса. Эльвира, браво! Миҫемӗш октава тата мӗнле нота ҫӳлте пулчӗ? Виҫҫӗмӗш октава? Августа миҫемӗш октавӑна лекнине хам та пӗлместӗп. Ху та пӗлместӗн. Виҫҫӗмӗш октава, виҫҫӗмӗш. Виҫҫӗмӗш. И е фа, е соль. Яланах виҫҫӗ. Ми, фа, соль та Ну, сопраносен колоратуркӑсем мӗн юрланине пӗр пӗлетпӗр ӗнтӗ. Пире творчество ҫыннисем тӳрех ӑнланаҫҫӗ эпир мӗн ҫинчен калаҫнине. Анчах та ҫакнашкал сасса упрамашкӑн, ӑна тытса пыма питӗ йывӑр вӗт-ха. Ни эрех ӗҫме юрамасть, ни туртма юрамасть. Пирӗн яланах ҫывӑрса тӑранас пулать. Эльвира, эс хӑвна ху мӗнле пӑхса пурӑнатӑн? Упӑшки те пур, ачи те пур. Чӑн та ҫав енчен ҫӑмӑлах мар пирӗн артистсене. Мӗншӗн тесен пирӗн сасӑ яланах янрамалла, яланах хӑть ҫӗрле ҫурҫӗр виҫҫӗре вӑратсан тӑр та юрла кай, хӑть ирхине, мӗншӗн тесен пурнӑҫӗ ҫавнашкал пирӗн. А Тур пани, хамӑр тӑрӑшни, ҫавӑ, наверное, пулӑшса пырать. Тата чун ӑш-чикре юрлани кирлӗ питӗ. Эпӗ калас килет ӗнтӗ вӑл анчах мар, школа вокальная, вырӑсла каласассӑн ҫапла ведь? Вӑл та пур. Вӗренни ахаль пулмасть, унна мӗнле калас та ҫак таланта ӑна туптас пулать, малалла аталантарса пырас пулать. Августа эпса тӗрӗс калатӑн, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш учительтенех сразу вӑл ҫавӑ килет. Мӗншӗн тесессӗн пире пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухне тӗрӗс вӗрентсе пырсан, кайран вӑл тӗрӗсех каймалла. Хамӑрӑн пӑртак пуҫра пулсан тата тӑнӗсем пулсан. Эльвира, ман калас килет, вот пире телекураканӑмӑрсем ыйтма пултараҫҫӗ, опера, оперетта тейӗпӗр ӗнтӗ. Оперӑра пирӗн вӗт-ха ытларах сасӑ ҫине пӑхаҫҫӗ, ҫапла ведь? А опереттӑра ӗҫлеме питӗ йывӑр. Унта сасӑ анчах мар, унта выляс пулать, унта ташлас пулать. Ҫав уйрӑмлӑх мӗнлерех санӑн вӑл пулать пуль ӗнтӗ? Чӑнах та оперетта театрӗнче, оперетта жанрӗнче ӗҫлеме йывӑртарах тесе шутлаҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс шутлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн, если оперӑра эпир тӑрса, йӗркел, сывласа, юрлапӑр, мӗн тӑвапӑр унта, вӑл енчен ҫапла. Кунта юрламалла та, ташламалла та, калаҫмалла та, чике мӑйраки те тумалла та, качели ҫинчен те сикмелле те пулать. Аха, ҫаплах тӗрӗсех. Тем те тумалла пулать, макӑрмалла та кулмалла та пулать. Веҫех пӗр вӑхӑтра, да, пурте пур пурӑнта. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫав оперетта театрӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑл, интереснӑрах темелле. Эпӗ хам та шутлатӑп, вот чӑнах та опереттӑран куҫсассӑн те эстрада ҫине куҫса каяр-ха. Эп пӗлетӗп, эсӗ эстрада юррисене те юрлатӑн, вӑл жанр та ҫӑмӑлах мар. Мӗншӗн тесессӗн эстрада вӗт-ха тоже юрлас пулать, ташлас пулать, куҫас пулать, чупас пулать. Вот ҫак театр опереттинче ӗҫлени вӑл пулӑшса пырать ҫав енчен. Мӗншӗн тесессӗн вокал постановка пире хӑй вӑхӑтӗнче лайӑх тӗрӗс панӑ пулсан, оперетта театрӗнче ташлама, калаҫма, чупма, чикӗ-мӗраки тума вӗрентни пурте хутӑшра вӑл пулӑшса пырать. Хӑть эстрадӑна тухсан, хӑть хӑть те ӑҫта кайсан та ҫав пулӑшнипе анчах. Сан репертуар питӗ пысӑк. Классикӑран куҫсассӑн ӗнтӗ ҫак эстрада юррисем ҫине куҫарсан халӗ чӑваш юррисем те нумайланса нумайлана пуҫларӗҫ. Эпӗ санрах творчествӑна пӑхатӑп та, мӗнле калас та, эсӗ кашни уйӑхрах Шупашкара килме тӑрӑшатӑн, концертсене хутшӑнма тӑрӑшатӑн. Сана ҫак репертуара кам суйлама е тупма пулӑшать? Кам тесе калаймастӑп, эп хам, хам ытларах шыратӑп. Мӗншӗн чун, чун ҫак самантра ҫакӑн пекрех лӑпкӑрах юрӑпа тухас шухӑшлӑ сцена ҫине. А тепрехинче кӑштах мӗнле каламалла, хӑватлӑрах юрӑпа тухас килет. Нумай. А пӗр кун халӗ концерта чӑваша килсессӗн ман питӗ классика юрлас килчӗ. Классика оркестрпа тухса живой оркестрпа юрлани мар, фонограммӑпа юрлани пулчӗ. Ҫав итальянский юрӑсене юрлас килчӗ, ҫавсене юрларӑм. И ҫуркунне юрӑпе Делип вальс юрларӑм, Болеро юрларӑм. И ҫавӑн пек итальянский юрӑсем вӗсем яланах малалла кайма пулӑшаҫҫӗ пире юрӑҫсене. Ҫапла тӗрӗсех калатӑн, чӑнах та, мӗнле калас та, ӳсӗмлӗх. Ҫапла ведь? Пирӗн техника ӳссе пырать ҫав юрӑсем хыҫҫӑн. Эльвира, эс кунта ҫакӑнта ху ҫуралнӑ республикӑна килсе ҫӳретӗн, сан кунта тӑвансем питӗ нумай. Тӑвансем пур паллах. Манӑн пӗтӗм пиччесем, аппасем, атте-анне пурте чӑвашра. Аха. Мӗнле калас та, аттепе анне тӑванӑмӑрсем санпа мухтанаҫҫӗ пулин те, сана вӗсем питӗ хисеплеҫҫӗ пулӗ. Кулянаҫҫӗ пуль аякра пирӗн Эльвира тесе. Кулянаҫҫӗ. Ман сестра, аппасем ҫавӑн пекех каларӗҫ, мӗншӗн тесессӗн. Эсӗ мӗн чул вӗрентӗн-вӗрентӗн, таҫта аякри хуласенче юрласа такамсене савӑнтар ҫӳрен, а кунта килсе юрласа пире савӑнтармастӑн тесе. Вӑн Августӑпа эсӗ юлташсем чипер Августӑна час-часах телевизорпа курса пӑхса савӑнса ларапӑр, а сана кураймастпӑр тесе ҫамрӑк сӑмахсем каланӑ хыҫҫӑн ман тапранса карӗ ӑш-чикре чӑваша килсе Эсӗ кашни уйӑхрах килсе ҫӳреме пуҫларӑн. Вара пуҫларӑм. Ну, халь пачах та кулянмалли ҫук, сана та телевизорпа кӑтартаҫҫӗ, Чӑваш Республикинче сана пурте паллаҫҫӗ, анчах ман санпа питӗ мухтанас килет. Эсӗ Чӑваш Республикинче анчах мар, эсӗ Раҫҫей шайӗнче ӗҫлетӗн, эпир вара хамӑр республикӑра ларатпӑр. Эльвира, манӑн калас килет ӗнтӗ, ыйтас килет, Саратов облаҫӗнче мӗн чухлӗ чӑваш пурӑнать? Вара ман питӗ пӗлес килет, еплерех вӗсем пурӑнаҫҫӗ, еплерех эсир унта ӗҫлетӗр, калаҫатӑр, пурӑнатӑр, епле пирӗнсӗр тунсӑхлатӑр. Саратов облаҫӗнче 21 пин ытла чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем кам ялта, кам хулара. И, паллах, чӑвашӗсем, чӑваш халӑх вӑл пур ҫӗртре те ӗҫчен халӑх, унта та ӗҫчен. И вӗсен автономи юридически пулнӑ Балаково хулинче. Вара эпир Валерий Леонидович Клементьев, халь вӑл Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ пулса Шупашкарта ӗҫлет. Малтан вӑл Саратовра пурӑнса пӗрле ҫак Саратов чӑвашӗсен автономине тепӗр шая ҫӗклеме тӑрӑшрӑмӑр. Пирӗн меллӗ пулчӗ пек туйӑнать пирӗн ӗҫсем. Унта халь чӑвашсем питӗ хӑпартланса кайнӑ, пур ҫӗртре те хутшӑнаҫҫӗ, мероприятисем ирттеретпӗр, пӗр-пӗрне пӗлекен пултӑмӑр, хутшӑнмасӑр пӗр-пӗринпе пӗр-пӗрне палламастпӑр, пӗлместпӗр. Ман пурнӑҫра тата тепӗр самант пуҫланчӗ, мӗншӗн тесен малтан эпӗ. тухса сцена ҫинче юрланӑ артист пулса, халӗ вара пӗтӗм хам таври чӑваш ҫыннисемпе, ялти ҫынсемпе, хулари чӑвашсемпе пӗрле ушкӑнпе калаҫса, пӗрле шухӑшласа, халӗ кун пек тӑватпӑр, халӗ ун пек тӑватпӑр тесе ҫӗнӗ пурнӑҫ, ҫӗнӗ шухӑшсем пуҫланчӗҫ. Эльвира, эсӗ кулянса ларатӑп тетӗн, ах, Шупашкарта мар, республикӑра мар тесе куратӑн, эсӗ унти чӑвашсене пуҫтарнӑ, эсӗ питӗ тӗлӗнмелле те тӗплӗ ӗҫ тӑватӑн. Ҫавӑнпа та сан пурнӑҫ мӗнле калас та ӗнтӗ, ӗмӗтӳсем тулсах пыраҫҫӗ, творчество енӗпе ӗҫлетӗн. Санӑн ҫемье? Ҫемье, манӑн ҫемье упӑшка пур, ача пур. Ҫемьери манӑн лӑпкӑ, лайӑх. Ун пек хӑр-харсем пулмаҫҫӗ пирӗн, мӗншӗн тесен ман упӑшка тоже музыкант темелле. Ача иккӗмӗш класа шкула каять, музыкальнӑй школӑна ҫӳрет. Йӗркеллех темелле. А вот тата каласа хӑварасшӑн чӑвашсене каланӑ май, манӑн малтан эпӗ театрта кӑна юрланӑ темелле. И вара чӑвашсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ман лӑп чӑвашсен умӗнче чӑн-чӑн чӑваш юррисемпе тухса ҫӳреме пуҫларӑм. И питӗ нумай чӑвашсем итлеҫҫӗ, макӑрса, чӗререн тытса итлесе лараҫҫӗ. И вӗсем итленине пӑхса хам юрланӑ чухне куҫҫуль тухса каять, мӗншӗн тесессӗн мӗн тери вӗсемшӗн паха чӑваш кӗввисем, чӑваш юррисем. И вӗсене пӑхса чӑн-чӑн ҫӗнӗ ҫӗнӗ сывлӑшпа сывланӑ пек туйӑнма пуҫларӗ. Вара эп ӑнлантӑм, что тӗрӗс ҫулпа пыратӑп, мӗншӗн тесен питӗ паха вӑл курса ларакансен куҫҫульне, чӗрӗ куҫҫульлине курса юрласа тӑма чӑвашла. Артиста урӑх мӗн кирлӗ? Мӗн кирлӗ Акӑ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ куҫҫуль. Аха, ҫавна каласшӑнччӗ. Вот, Эльвира, эсӗ Чӑваш Республики тата Саратов облаҫӗ, эс ҫакнашкал кӗпер хывнӑ. Ҫапла ведь килсе ҫӳретӗн, эс мӗнлерех ҫыхӑну пире килсе кӑтартатӑн? Ҫак Саратов облаҫӗнче ҫитсе курман вырӑн юлмарӗ пуль чӑвашла юрӑсемпе каласан. И ҫавӑнпа та мана Чӑваш Республикин музыка элчи тесе те калакансем пулчӗҫ. Питӗ чаплӑ та тава тивӗҫлӗ ят. Ҫапла пултӑр. Унта Саратов облаҫӗнче тата пур концертная организация «Поволжье» ятлӑ. Унӑн руководителӗ народный артист России Евгений Михайлович Бекташев. И студент чухне пулнӑ вӗреннӗ чухнех вӑл мана хӑй патне ӗҫлеме илчӗ. Ҫавӑнтан та тапранса кайрӗ темелле. И вӗсем Атӑл тӑрӑх пӗтӗм хулана ҫитсе курман вырӑн юлман. Тепӗр самант, итлер сана, еплерех эсӗ илемлӗ юрлатӑн. Куҫ илмесӗр пӑхтараҫҫӗ капӑр тумлӑ пикесем. Чуна вутсӑр ҫунтараҫҫӗ хӗвел евӗр сӑнӗсем. Ах, мӗнле тӳссе тӑрайӑн ҫамрӑк чун ҫав тер-пӗри. Ӗҫсенче хӗрне те кайӑн, пӗчӗк туртӑр ҫеҫ пӗри. И куда мне доводилось проложить мир жизни путь, Только всюду мне любилось, только ты со мною будь. Сквозь любые чудо дали пронесут тот жар в крови, Лишь бы беды не мешали нашей искренней любви. Уй-хир урлӑ, вӑрман урлӑ, хура эпӗ сан сана. Упраҫӑҫӑн пулӑр урлӑ, ырлӑх пултӑр яланах. Саратов хулине. Москва, Санкт-Петербург тата пысӑк хуласенчен комисси килчӗ. И конкурс вокалистов Волга впадает в сердце мое ятлӑ конкурса. И вара унта раздел профессиональный певцы пур и юношеский отдел. И ҫавӑнта кая шухӑш кӗрсе кайрӗ манӑн. И ҫав конкурса каймалли кун ман театрта та юрламалла пӗр вӑхӑтра пулса тухрӗ, конкурсра та мӗнле ӗлкӗрес патша тесе. Вара ман ҫав пек кулӑшла пулса тухрӗ. Театрта мӗнле юрларӑм, пӗрремӗш унта номер пулса ман, пӗрремӗш и иккӗмӗш. Ҫаплипех концертный кӗпипех, тӑхӑннипе, прически, качки, тухса, машин ҫине ларса, вӗҫтерсе, конкурса чупса вӗҫтерсе ҫитрӗм те как раз юлашки номер ман умри ҫын юрласа пӗтернӗ ҫӗре эпӗ тӑваттӑмӗш этажра тата пирӗн пулса ун чухне конкурс большой зал. Вара унта чупса пырса, пашкаса тӑрса, рояль патне пырса тӑрса сиккипе юрласа патӑм та самый юлашкинчен. И вара лаш сывласа кӑларса ярса жюрисем тӑрса ал ҫупрӗҫ ҫавӑн чухне. Вара только тӑна кӗнӗччӗ, ай-ай, мӗн пулчӗ ку тесе. Эсӗ хумханма та ӗлкӗреймен, ҫул ҫинче часрах васкаса. Ни хӑрама, ним тума та ӑнланса та юлаймарӑм мӗнле пулса иртрӗ. Апла пулас юрӑҫсене мана калас килет. Коридорта вӗсен нумай тӑмалла мар пӑлханса. Чӑнах та. Тӳрех васкаса вӗҫсе ҫитмелле те тӳрех юрлама пуҫламалла. Хӑранине кӑтартмалла мар. Ҫавӑн пек вара эсир лауреат пулса тӑтӑр. Лауреат пулса тӑтӑм, шутламан ҫӗртрен. Тата тепӗр сӑмах каласа хӑварасшӑн. Пирӗн Чӑвашра национальный телевидени, национальный радиосем питӗ пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсене аякри чӑвашсем питӗ итлеҫҫӗ. Яланах вӗсен машини ҫинче-и, килӗнче-и радио ӗҫлет. Эп тӗрӗссипе калатӑп, пӗр кулмасӑр. И вӗсем иртен те, каҫран та ҫаплах итлеҫҫӗ, телевидени те кураҫҫӗ. Антӑхса кайса антӑхса кайса кураҫҫӗ. Вӗсемшӗн сывлӑш пек кирлӗ ҫак национальный телевидени, национальное радио. Ҫак енӗпе ӗҫлекенсене, тӑвакансене, ертсе пыракансене пурне те пысӑк тавтапуҫ, салам каласшӑн. Эльвира, ҫак инҫе ҫула кӗскетсе килнишӗн сана питӗ пысӑк тав. Ӳркенмесӗр, мӗнле калас та, санпа питӗ калаҫса ларма интереслӗ пулчӗ. Интереслӗ япаласем ҫинчен каласа кӑтартрӑн. Куртӑмӑр, пӗлтӗмӗр, унта чӑвашсем еплерех пурӑнаҫҫӗ, культура, творчество Саратов облаҫӗнче еплерех ӗҫлет. Ҫавӑнпа та пысӑк тав. Тепре тӗл пуличчен, тепре тӗл пуличчен, тӑванӑмӑрсем.